Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den pikin dobel oso no fu pai edemoni, te wi e taki abra edemoni di e go abra loterij. Den e wroko tapu a nen fu a wan di e gi den a service, èn a dati a moro bigiwan sobun nanga wan di e gi a service e pai a edemoni. Na a piki disi ministri Kenneth Amoksi gi na ini nen fu a ministri fu moni afersi tapu aksi di ben poti na ini bigi oso fu kondre abra a pisitori disi. A ministri pristeri wantu nomru tu di e sori omeni edemoni den kisi fu ala den kasino nanga tra dobru oso. A ministeria fu Skowtu Afersi nanga Newmont Suriname langa a wroko makandra go abra wan moro langa pisten di den abi nanga densrefi, den poti anu skrifi ondro wan dokumenti di e taki so. Ini a wroko makandra disi a Korps Skowtu Sranan abi wan bigi anu. A anu skrifi ondro a dokumenti di wi e taki no ya so freida di psa de, dan a psa na ini a konferensikamra fu a ministeria fu Skowtu Afersi. Wan ofisiri nanga wan ondro-ofisiri fu wi Sranan legre ben go a Abrashon fu teki skoro. Den psa a skoro disi nanga grani. A marki fu a pisi skoro disi na fu ben leri surdati fa fu puru mijn, bom sobun di de ondrogron nanga den tra sani dati. Disi na a fasi fa a heri grontapu e du en. Na a marki dati a skoro disi ben abi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.